Bible sawo tradition eba Borok Banokma kerong jungno kaitor bai hatsal khlayo. Bible jungna tradition tei Borok Banokma kerong bai hatsal mani hos kero. Hia baksa borok sawo joto mo thawno tradition tongo abo mungsa problem ingya. Hia ba o mungsa problem ingya mani abo soitani false teaching se. Iden thaiblango kaitor Adam bai ebino jebu phangni bathaina taja di hunai sawo. Apro soitan ebino chafano mungsa problem ingya nei sawo. Ta mukhe kaitor ta khlaidi hunke ta khlaidi. Kaitor kahamno kuno dino ta khlaidi hunglap. Bo ta khlaidi samani bini thani abo bini against ngmani bagaina bo ta khlaidi nei sawo. Phia kaitor ta khlaidi hunmani no jepro nang mungsa problem ingya me khlayo. Apro no a borok soitani false teaching accept khlayo te kaitor ni against ngo. Ta baksa borok sungmai tong. Hake joto mo thona tradition tong bla Christian unke bumo pathiye condolence pandarok bode khlaiman liya aborok bo Bible da gija krebile Christian unke te bumo phasong non Christian unke borok no bode khibui renai New Year birthday celebration rok bode khlaiman liya aborok bo borok bai khlaijakmani Bible da gija krebile ta mukhe tradition culture te biblical doctrine no chang kaham ke bujina nau je tradition Bible ni against abo hai tradition na se chang khlaiyawi tongani nago example bumo pathiyi bini bagai condolence panda khlaimani eba muituni panda khlaimani abo kaitor ni against kaitor dagia phano Bible ka manai sajlani bopha buslano rotokai manpro bini bagai panda kotor khlayo abo haino ka thini muito panda New Year birthday khlaimarok kaitor ni against chini culture abo ka bangma practices tongo je kaitor ni against kya ba je tradition eba culture practices kaitor ni te Bible ni against khlaimani abo botong phiro example khi thangjak borok ni bagai shuri mani jeng borok ni bagai shuri khangke borok poito khlaiyawi thipano borok ma thangjak na chugya phano chini Swrwngmung bai ma thangjak nai ni phirang mani te abo hai khlaimani omorok se kaitor ni against tradition eba false doctrine Bible sawo kathang tongsani se ma thangjak na ni jora kathang tongsani poito khlaya ke thibani ulo bini bagai boi shuri pano borok te ma thangjagai manglap tamukhe baksa mathawo omo haina phurunjago kthirok ni bagai jeng surike borok ma thangjagai mano hune mohaite bo tradition te false doctrine tongo aborok kubai no kaitor ni against baksa mathawo Jisu ni image te bini mangthong no khlomnani bo phurungo phia omorok Bible ni against tamni himke Bible sawo ha sakani eba tui bisingni eba noka sakani mungsa sitno phano kosolke tatak di pi abona ta khlomde Sana thanke sabaya tabok phia kabangma false doctrine eba tradition baksa mo thaw tongo haipono joto mo thawya abaro kubino kaitor ni against te Bible ni against te kaisa example chini culture okra rok no ma khlomnai wathop rok no ma khlomnai omhai ke sajago phia Bible saw kaitor no simise khlomde hake ang omorok ani culture engphano kaitor ni against engmani bagai khibina naina diba eba kaitor no khlomte da ani culture me ang nature rok no khlom tongsinai Pia kaitor ni against abo hai culture tradition ang tabok oteyo abo hai no kaitor ni against abo hai practices jang khlaimano pia kaitor ni against tradition practice false doctrine dogno jang khlaimanya ningle kaitor jajagi abo hai tradition eba Borok Banokma ni kerong no tabok boda tui tongkho eba tui tongkho unke soitan ni false doctrine eba false teaching nang tabok boda accept khlainai mini one sukmano comment khlai sadi ti omahai na te Bible ni kubui rokna sinamo chongui tongkhangke o AWR Tripura channel na subscribe khlai kerang gina de hambai